Dem weş, her waxt weş û silamet şarê ma. Şaro delal, şaro ezîz, merheba, ma bi xêr. Veng yeno, veng, embazên. Embazê ke sêr kên, xêr xwu şima eşkên binusir, veng yen, no nîyen. Dem weş. Ha, tamam. Wext weş. Mi etya ra cêbê xo ra dî veng yen, tamam. Belê, embazên, şima yê se kên, kêf hal şima, zehmeto şima yê tede, şima kome komca ra ma sêr kên. Her waxt û dêm şima reyna weş ib, silamet ib. Gel şar ma o ezîz, şima zon Zazay û meseley xwu, şarê xwu, roşnaberên xwu, kar û xebatê xwu, ina 14 serr o xeylekî kar û gure û zehmet ra vêrd ra û xebat kerd. La sifte inî ma bîyer ser zon, ez hes keno inî erdlerzo ki welat ma di bi, hema zî înson ma bin xileyîş bonon de, bin xileyîşî kîyon de, bin xileyîşî xanon de, welhesir, kamo ku gerdûn û dinyê xwu bedilnaya, Huma Heq rehmê xwu eyn kir, ceyîn cennetêk qija pîl, cinî û carmîyed. Kamo ku ina erdlerz û ina bimlê honcî birîndar bû, darb gureta darbijin û Humay Teala, Heq, Xizir, darbê yi, darbijinê yi derman bo, şefqet bo. Komo ku iz tebera in zimiston serd û puk û xezeb id mendo, haw çadir do, ini ser û sipir de, ini zimistonî de, mon herr do, çamur do, Humay, Heq, Xizir, destekgarê pê paştê eyn de bi, ci rê moral bi û selametê yin ser muhafez bi, cê yin bi. Ama cuyeyîşî zî dewam keno. Gel embazan, sêrwanan, şima rind zonê, vizêr şarê ma Zazon, şarê Dêrsim, yo xort û ciwanên xwu, ci ra vatên Mehmedê Dêrsimî, ew qida amebi sirasneyî, ew xwu akademîsyen bi. Ew xwu bi 30 serr o çi wên, çi unîversîte wên, çi akademî wên, ama zerrê ey akademîyon di, ey unîversîteyon di tim û tim cuyeyîşê zonê maya xwu, cuyeyîşê kulturê xwu da cuye, hem şarê xwu, hem embaz û alwazê xwu, hem dost û hevalê xwu, cîranê xwu rê da cuyeyîşê. Mehmedê Dêrsimî, Mehmet Yıldırım Xoca, vizêr Dêrsim de şarê ma bi jo koma xeylek gird roşnaberanê ma ey defin kerd. Cey ey zî mon vilan welatê ma de bo. Erdê Dêrsim, erdê welat ma bibo doşek ey ra. Koyê welat ma bibê balişnayê ci. Heq razî bo, Huma ci ra razî bo. Ew wextê xwu, gencanê xwu xeylê xebat ser tarîxê, kulturê Zazon kî heto nika bi vaton hamo resawo ma, ey da ardoxkirin. Ew xwu zî texmîn nizdê 20 serre arşîvê Osmanlîye de gurîyabi, hem Osmanlî zanê, hem zonê xerîban zanê û hem zî zonê dadîyê xwu weş qise û qal kerdên, arên ser zon dên sinasneye. Meşte, yanî sibay, ez sey Gaxan TV, Memedê Dêrsimî programê seva 21 Sibat semêd Roja Zonê Dinya ez Mehmedê Dêrsimî bi vengê yî, bi fîlmanê ey, vîdeo ey û eger meyman iz bibî, embazê ey iz bibî, ez da nîşan. Îşte ina saete mutlaqa o programê zî seyr bikerin. Şima reyna xeyr amê. Ez ê bon Fatma Alkoç, embaz ti xeyr amê, çimon ser. Alî Göçmeli, Koma Agirê Jiyanê de Alî. Alî bira, ti xeyr amê, çimon ser. Cumalî Qaraman, şaîrê ma û ercîya, ti xeyr amê, çimon ser. Îzzetîn Geç, ti xeyr amê, çimon ser. Gawan Zaza, ti xeyr amê, çimon ser. TV Xewer, şima xeyr amê. Bingölî Artan, ti xeyr amê. Cahit Çikaray, ti xeyr amê, çimon ser. Belê, gêl embazon, ez siftêgê ma dest programê xo, ez wazena şima rê yo kilam hima newi Qadî Mehmedê Dêrsimî meştê, seba zî ez nêşir, ez wazena kilama newî zî ma Mehmedê Dêrsimî xo vîra nêkerdo. Qadrî Karagöz wa şima rê e kilam vajo. Ma programê xo dewam. Hocam var. Şükrü Hocam vardı. Bir konuşma yapacaktı diye bana bilgi geldi ama Şükrü Aslan Hocam. Hocam sizler de burada Hocam var. Şükrü Hocam. Endî ti çin a, onca ti çin a. Endî ti çin a, onca ti çin a. Ti ke şîya nêşîya, ti jî herey vejîna. Ti ke şîya nêşîya, dinya mi rijîya. Heve çî hermî ser o beno baro gira. Destê ho fetelnenê cila to sera. Ti tede nîya tolo cêreno ra. Endî ti çin a. Endî ti çin a, onca ti çin a. Endî ti çin a, onca ti çin a. Ti ke şîya nêşîya, vora vora nîjîya. Ti ke şîya nêşîya, dinya mi tarîya. Say ke payîz amo, velg daruna rişîya. Domê tawayî nêmendo, pêro nêweşîya. Endî ti çin a. Qadir Göz, can û ciger, çi weş, çi vengo weş û rind û delal. Sêr mon şar ma d, nefs û aqil şar ma d, zonê ma d, kulturê ma d, Memedê Dêrsim, ne tepîya zî timê wê bicû, ardê zon, kilamê weş va çigey. Gel şarê ma o ercîyaye. Ez hes keno inka ra vajî rê, ini program de ez, mi rewna çond derim waştê Ko Berz Aslan ra programê ganî virazerê. La ma cêra zaf dûr bî, fîzîkî dûr bî. Ew Swêd de roniştibê, ez Tirkîye de, no zî welatê Zazan id rey rey, Zazan id. Zaf rey zî Antalya de cuyênê. Ma cêra dûr bî. Ew xwu, emir xwu xeylek vêşî, ma vajî, emrê xwu esto. Dûr ra, inî serranê peyên de neşkeno to rê program bo qise ke. Heqetenî zî emir xwu vêşî yo, zêd o yanî. Huma emir derg, saet û weş bido Ko Berz, kedê ey, rencê ey, xebatê ey, gurê ey, ser kuro zagunê şarê ma Zazon vêşî yo, zêdî yo, çond vaj ehend zêd o. Eger kî şima Ko Berz nizdî ra bişinasnê, Ko Berz jo arşîvê kulturê şarê ma Zazon o. Heqetenî ez par yo rê ameya seba gaxonê Antalya, mi to rê ey qise kerd, di rey ronişte. Emser ez honcî amo, ma vajî to rê qise kerdê, şima zon, Tirkîye zî çimo. Tey xebatê ma dest pê kerê, ma to rê roniştî, ma qisey kerdê. Kar û xebatê ey 30 serr o vêşî zêd o. Mi dî, çi pêserok benê, çi kitabî benê vetî, çi kitabê kî estî, yanî 16 heb kitabê bilgisayarê ey dî, şeş hotê hebê yî redaksîyonê xo zî qeynawo. Ama çi heyf o, heton inka ço dest neşto ci kitabê ey têna hîrê çar heb, ponc şeş heb neşir bîyê. Didê eyin, Kültür Bakanlığı ci ra vonê edê Swêd, Îsveç, neşir kerdê. Ey bînî zî Faruk İmret Yayın, Zaza Press, eyin neşir kerdê. Ey bînî zî serê gurîya û xebatî kerda, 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 ardê pîyeser 16 kitabî estê. Lê belê inî 16 kitabê ey neşir nêbîyê. Berz yo welatêko berz de, ma vaj kî cuyayîşê qezenc de, heqeten kî welatêko çi beş kî peran qezenc bike, sê Îsveç. Uca de gurîyaw, ama tim wextê xo, mecalê xo daw mesela kar û xebatê şarê Zazana, Zazon. No semeda mesela ma vaj kî ardoxên pîyeser ameyîş, pîyeser ardişê pere û pul de hend qîmet nêdaw pere û pul. No semeda ma vajî kitabê ey bi xo îmkanê xo neşir nêbîyê. Mi zî hes kerd inî nîşanê şima bidê. Tor Koyo Berz ma pîya inî kar û xebatê yî pîyerê cê yî de pel pel, kitab kitab. Ey bînê zî ma vajî hey çî de yê. Eger ez nîşanê şima bikirê, ma vajî abo etya ona şima er vînenî se, ina sayerzane bilgisayare de, inî pîyerê kitabî. Inî pîyerê kitabî, ez şima ra yo bi yo bi inî kitabanê ci kena a, zafê kitabî zî namê xo zî, yanî tamamê, redaksîyonê xo zî tamamê qedrîyayê. Belê keso ku dest berzo ci, ma vaj merdimo ku maldar, yan jî kî ma vajî zengînê Zazan dest berzî ci, nîyoz ma vaj sê dernegên Zazan. Hanî zaf dernek Zazan estê, Zaza Dil ve Kültür Tarih Derneği name gureto ya. Zafê eynonê sinî xo fînans kenê, nikenê, sinî dernegê kultur û tarîx û zonê, Kesayetê sey Koyo Berz, eger sobna milet bîse destê ci gên, paşt donî ci, cêr semîneranê nanê ro, ardoxan kenê pere û ci ra vonê neşirxane, kitabê ey zî neşir kenê. Koyo Berz seva kitabê xo, ke çi kes, çi mordim ra, çi dernek ra nêvono kitabanê mi bêrêne, neşir kerê, mi rê pere wa pul biyero. Ew kitabê ka neşir wa şarê ma na xebat bivîno, biwano. Ehend bes o mi rê yanî. Çi çî zî niwazeno. Mi hes ke yanî xebatê ey ma hem nîşan bidirê, hem zî heqeten ki ma vengî bidirê, ma gazî bikirê, ma vacî kom însanêk esto, lazim keno kampanya, lazim keno jo kes bir vajir, jo kitab nîyo, di kitab ez veceno, nîyo jo dernek vajî kitabanê bidê ma, ma ci rê neşir kenê, ma ona yo gazî inkara kenê. Belê, no semeda ez ameya ewro dûr ra aw neşkeno bibo to rê program. Ez ame mi hes kerd, ez kê eyîdî, kîyê eyîdî, şima rê tor eyî ganî ganî ci rê ardimcî bî, ma kitabanê eyî, xebatê eyî nîşanî bidê şima. Kama bon torî eyî ya inî serranê xo yên, ma vajê kî ma pîrû jî jo roj sinî ameyê geridûn, ameyê dinya, jo roj jî zî merênê, dinya xo bedilnênî. Hanî von, von heywan, von watono mereno, postê ci moneno, însan watono mereno, nameyê ci moneno. Ma zî însanê, însanê bi aqilî, kar û xebatê ma nîşanê verşeyîşî ya. Koyo Berz hendê yo tarîx xebat kerda, ina xebatê ey zî bilgisayarê ey de tîya. Raştê nîşanê bikirê. Lê belê sinêge mi va ez itya ra vendono komo biwazê ambazê alwazê Koyo Berz, derexê Koyo Berz fam vajo, eşkeno mi ra vajê, mi rê lînk bişo, ez ey geno ganî program. Sebebo ew ku mi va ya, merdim emrê xo şi se, beno pîr, emrê xo watono bi vêşî, bi zîyed se, tey çîyon mecal yî nimonen. Ez ame bî meymanê Koyo Berz, ewro bes, ez hend dûr ra, 2 saet dûr ra zî ameya, ew roj vera şondê, hinê halê yi, wezîyetê ey rind nîyeb, neşka ganî program de qise û qal bikire. O ez roj xebat, kar û gurê ey dî, ez hes kena yo bine nîşanê şima bikirê, kar û gurê ey, eger şima zî biwazê bêrê dereqê kar û gurê ey fikrê xo vacirê, nîyo şima Koyo Berz nizdî ra sirasnênê, mi ra vacên, ez şima rê çî şawena, kamera şawena. Ha, Hesen Xêrî Kur, ti xêr amê, şaîr ma ercîyayê, mamusta musneyîş, musyer, nîyoskî mehlem Yusuf Sarı, ti zî xêr amê, çimon ser. Belê embazê. Nika ez ke vacirê mesela Koyo Berz sey yo qij û domano Zaza, sûkê Zazon Sêwerek de amo gerdûn. Ey zî sey her Zazay ki waşt zonê xwu, kulturê xwu de wahar vecîre, sifte xwu sey jo Kurd, sey yo merdimo Kurd, hereketê Kurdan de ca gureto. O hereketê Kurdan de kom ca de ca gureto zî tim dawe zonê xwu, zonê mardê xwu, maya xwu kerdo. Mesela, ew tarîx, ew wextî de jo kovar, Kurdî vanê kovar, Zazay von pêserok, nîyoz hanî ma von ya dergî, Berbang di 1984 id Berbang de Zazakî nuşte nuşto. Kovara Berbang id, Koyo Berz, nuştê ci esti. Yanî ina pîyeserok, dergî, tabî kî jo re nêvijîya, bi serron vijîya. Yanî ina dergî mesela 1984 id uca ra kar û xebatê Koyo Berz bi kulturê ma, zonê ma dest pê kerdo. Ey dima honc ma vacî Berhem. Berhem a zî pîyeserok û kovara, no zî dergî 1990. 1990 Berhemî de nuştê Koyo Berzî estê. Zaf rey nuşteyê, rey rey zî şîrî. Koyo Berz Honcê Hêvî. Hêvî kovara çanda giştî. Yanî kovara çanda giştî, ey kesê zazayê kî kurdî mezon, ez vajî rê, yanî genel kültür dergisi. Kürtçe. Kürt Enstitüsü'nün çıkardığı bir dergidir. 1990 yazıyor mesela. Yedinci sayısı. Bu dergiye de Koyo Berz 1987'den 1990'a kadar, 1987 ra 1990 heton ew çax Hêvî de nuşte nusîye. Nuşte nuşte yanî. Belê. Koyo Berz ene çî gureto, hanî vonî ya, ödül. Ene ödül zî ey dergî kovarê Nûbihar a. Nûbihar Îstanbul id resmî çî vîcenî. Yanî ma vaj, xebatê xo kerdêne. 1990 heton 94 ene çî daw ci yanî. Ene ödül, ikincilik ci von ya, edi didin, nuşte ra. Zazakî. Nuşte, nuşte. Koyo Berz Aslan, eger sabrê şima bibo, embazanê xo program, jo tarîx yanî, jo tarîx, yo tarîx Koyo Berz Aslan, kê xo de vaya maldar û zengînê Zazan, ene însanê ona qedirgiran, ene mordemê ona qedirgiran û ercîyayî sey Koyo Berz ra dest bêrzê ci se kitabê ey, 16 heb kitabê ey yanî bilgisayar de, ez nîşanê şima kena yo bi yo. Pêro ci nameyê ci zî estê. Kitab esto 170 rupel o, kitab esto 250 o, 300 o. 16 kitabî. 16 kitab yanî. Heqeten yo tarîx o amo zerrê bilgisayar de vineto. Koyo Berz Aslan tabî kî kitabê ci ege neşir bî estê. Kitabê ke neşir bî estê, ma vajêr Na Ximxima. Na Ximxima wextê ke Koyo Berz veto, enê kitabê ey, hanî vanê Kültür Bakanlığı İsveç, Swêd, İsveç, enê kitabê masrafê ci dawo, resmî Zazakî neşir kerdo. Kam serrî de, ez şima rê beş serrî vaj, 1988. 1988'de. 88 na Ximxim a. Kitabê ci yo sifteyîn, verîn. Kitabê ci didin zî ine kitab o. Bedo Xecê, xebatê Koyo Berz ra, honcî hêt Swêd ra, 1993. Ey dima Vengê Dimlîya. Kitabê ci Vengê Dimlîya, Koyo Berz. Vengê Dimlîyan, Begê Dimlîyan. Pardon, Vengê nî, Begê Dimlîyan. Kitabê ey vecîyawo. Vecîyayîşê Tîjî, yanî Tîj Yayınları yayınlamış. 2001 de. Ko Berz Aslan, ey dima honc, ma vaj Şarê Dimlî, Şarê Dimlî kole nêben. Koyo Berz Aslan kitabê ey hîrên. Stockholm, yanî Îsveç, honc îca de neşir bîyo, 1995 de. Ewro şêrî, meştî bêrî. Bugün gideyim, yarın geleyim. Kitabê ey Ko Berz, honcî 1996. Ewro şêrî, meştî bêrî. Neşir bîyo. Koyo Berz, Dêrsim. Ino kitabî zî honc 1996 Stockholm de, Îsveçî. Koyo Berz kitabê ey bîn zî Namdarê Siweregî yew, Namdarê Siweregî yew vîjyawo, bî çand, yew, didi, hîrê, çer, ponc, şeş, inî kitabê hewtin o. Namdarê Siweregî zî, kitabê ci Koyo Berz, Stockholm, 1995. Belê. Ko Berz Aslan. Kitabê hewtin. Tabî kî şima zonê enî watonê ki Ko Berz Aslan enî kitabî zafê ci vêti, aw xo zaf kovar, dergî, nîyoz pîyeserok, ey kurdan di de nuştêne. Ama dim ra wirde wirde 1900 merde o honc roşnaberanê Zazanê bînan, roşnaberanê Zazan kerdo, Ko Berz tabî kî tesîrê ser virazîya, ardoxîyê aredeyê ser kerdo, Zazanê xwu, mustakîlê xwu nas kerdo. Ey dima zî hin mesela Zazan ser xwari derg û xebata zehmet Ko Berz Aslan dest pê kerdo û zaf çeyan de zî sey ma vaj yo roşnaber, aydin, sey yo rêber Zazon zaf semîneron, zaf konferanson nat weta de Ewropayan vencî daw, sey Birleşmiş Milletleri toplantiyon vencî daw. Şiyo Zazakî qise kerdo, xebat kerda, yo wexto dergî zî Swêd, Îsveç de mehlemê zonê Zazakî kerdo. Yanî tey xebatê ey kerda, mesela, inê yo qezete çepê, çepon, Îsveç o. Inî mesela şîrê Koyo Berz, polîtîk yo qezeto zî, hani sol fraksiyon partilerin gençlik kollarının çıkardığı gazetedir. Inî gazete de, inî rojname, ina şîrê Koy Berz Aslan kerma neşirkerdiş bi ziwanê xo kerda. Yanî Zazakî çarneya zonê Swêdan, Îsveçan. Ya semed inî çîyon vona, inî gazete. Koyo Berz Aslan ehend ked û rencê ey esta. Eger ewro Zazakî hem Ewropa hem welat ma Zazan id hem Tirkîye hem dinya nat weta ser vindena, yina sirasneyîş eger polîtîk Tirkan şênî Bekir Urfa, Xarpêt id, Çolîg id vanê merheba şarê Zazon, inî kar û xebatê însanên sey Koyo Berz. Tabî nî têna yî. Ebu Bekir, Koyo Berz, Hakkı Çimen, yanî Zülfü Selcanî, Daîmî, birê xo vacî Faruk Erenî, Eygî Weşî, Xidir Erenî, ti kam vacirê? Nameyê komî biyarê xo vîr? Inka bi henzaron ê. Inka maşallah Unîversîteyê Çolîg o, Unîversîteyê Dêrsim o sobna zî TRT Kurdî de Zazakî ewro eger vêşî xeylek ver şîya se, qal û qise bina se, inê kar û xebatê ma pîrûn pîya, rojnaberon ma pîrûn pîya ya, sifteyînê Ebu Bekir ra dest pê bik va Zazay jo milet a, nat Zazay xo hesê mustakîl kar û xebat. Embazên, ez zona ma Zazay televîzyon mekteb ma çin ê. Derneg ma namê xo Zaza Dil Kültür Tarih Derneği ama dil, kültür, tarihle ilgili dernegêk xeftîyên, alaqe kên, alaqeder benî, zaf tayn ê. Yani derneklerimiz var, dil, kültür, tarih dernekleri olarak isim almış, kurulmuş dernekler var. Birçoğu kendi ismine, aldığı isme göre çalışmadığı için bu çalışmaların bizler kaç kişinin izlediği çok kıymetli, nitelikli, değerli yayınlarımızın ve Zaza davasına meraklı Zazaların izlediği böyle sosyal medya programlarında göstermeye çalışıyoruz. Yaşar Kemal'dir. Biliyorsun Yaşar Kemal, İnce Mehmet, velhasıl diğer bütün roman ve hikaye kitaplarında uluslararası birçok ödüle layık görülmüştür ve ödüllerini almak için gün olmuş İtalya'ya gitmiş, gün olmuş Almanya'ya gitmiş, İsveç'e gitmiş. Bu 1900 kaçtır? 1997'de Yaşar Kemal Norveç Yazarlar Birliği ödülünü almak için İsveç'e gider. Ve bu törene Koyo Berz Arslan da davet edilmiştir. üniversite öğrencileri tarafında. Yani Koyo Berz çalışmaları İsveç'te, Avrupa'da, burada, orada öğrenci gruplarının da dikkatini çekmiştir. 1997 Norveç Yazarlar Birliği'nin Yaşar Kemal, Allah rahmet etsin, büyük bir edebiyatçıydı. Layık gördükleri ya Norveç ödülüne Koyo Berz Aslan da davet edilmiştir, katılmıştır. Şimdi dergi gene yabancı bir dergidir. Hani üçüncü dünya ülkeleri falan diye bir kavram var ya, bu ismini dördüncü dünya diye isim alır. Bu dergi dil bilimciler İsveç'te çıkarttıkları bir dergidir. Bu dil bilimciler genelde yok olmakla yüz yüze kalmış Zazaki ve diğer diller üzerinde araştırmalar yapar, bilimsel çalışmalar yapar. Ve o yok olmakla yüz yüze kalan halkların dillerini temsil eden ya da temsil ettiklerine inandıkları kişileri, kanaat önderleri, şairleri, şairlerle ilişkide olurlar. Röportaj yaparlar, makale isterler. Kendi kültürleri hakkında bu dergiye yazı yazmalarını isterler. Bu dergi editörü ve yine dergi çalışanları, emekçileri, aydınları Koyo Berz Aslan'a röportaj yapmışlar. Koyo Berz Aslan var, yine Zaza Sanlı arkadaş var. Bakınız, eğer gösterebildiysem, Koyo Berz Aslan benden görünen tarafıyla ortada bu derginin bilim insanlarından biri. Benden taraf, sağ tarafımda Zaza Sanlı arkadaş Zaza kitaplarını, dergilerini bu heyete götürmüşler. Orada bir röportaj vermişler. Aynı zamanda Koyo Berz Aslan dergiye bir de şiiri paylaşmışlar. Hem röportaj var, hem de şiir var. Bir de yeni çıkan kitabı ile fotoğrafını almışlar Koyo Berz Aslan'ın. Şimdi Zazaca başladık, Türkçeye devam ettik. Ben şey kaygısıyla yaptım. Bizim Zazalar kendi içinde üç ayrı aksan konuşuyor. Zaman zaman bu aksanlara hakim olmayan Zazalar var. O sebeple Türkçe çevirdim. Şimdi bu Reya Serbestiya, bu işte biz, Zaza hareketi kurulmuştur. Sanırım bu 1997 olması lazım. Burada tarihi yazmıyor. Kendisi de şimdi dedim ya, röportaj onunla yapamadığım için bu tüzük ve programını, Zazaca kısmını Koyo Berz Aslan kaleme almıştır. Ya da çevirmiştir Zazaca, öyle diyelim. Koyo Berz Aslan'ın bu hareketin tüzük programını Zazacasını yazmış. Efendim, bu yine Koyo Berz Aslan'ın 91'dir. O dönem henüz Kürt hareketi içindedir. Tabii ki bütün haksızlıklara karşı herkes duyarlı, her insan hangi görüşte olursa olsun tepkisinin verdiği Halepçe katliamını protesto etme etkinliğini bizzat kendisi o zaman organize ediyor. O, oydu. Bu yeni birlik, bu Yeni Birlik dergisidir. İsveç'te çıkarılan Yeni Birlik adında bir dergidir. 2003, o dönemde Dışişleri Bakanı iken Abdullah Gül İsveç'i ziyaret eder ve bir, burada görüldüğü gibi İsveç Dışişleri Bakanı'yla, o zaman İsveç Dışişleri Bakanı kadın bir Dışişleri Bakanı var. Onunla ortak basın açıklamasında Türkiye vatandaşları orada kimi sorular sual ederler. Ko Berz de o zaman buraya davet edilmiştir. Kendisi orada Sayın Abdullah Gül o dönem Dışişleri Bakanı iken ona sual edilmiştir. Ve ertesi gün Kürt hareketi çevreleri Koyo Berz'i teşhir etmek için antipropagandaya orada ne sual etmişti? Sayın Koyo Berz'in buradaki suali bu derginin editörleri dergide Sayın Gül o dönem yaptığı ziyaretten sonra Türkiyeli vatandaşların Türkiye'den beklentilerini içeren geniş bir açıklamadır ama sadece bir paragrafında Koyo Berz'in o dönemki Dışişleri Bakanı'na sual ettiği kısmını ben size okursam, Türkiye'de Cuma, Koyo Berz ne diyor? Türkiye'de Cuma, İsveç'te Koyo Berz'i kullanmak zorunda kaldığını söyleyen bir başka vatandaş ise Zazalar ve Kürtler üzerindeki baskıların kaldırılması isteyerek burada herkesin ana dilinde eğitim yapma hakkı var. Neden Türkiye'de bu haklar bize verilmiyor sorusunu yöneltti Sayın Dışişleri Bakanı Abdullah Gül'e diye paragrafa almış olduğu kısmını size okumuş oldum. Yıl 2003, İsveç'te Koyo Berz, o dönemki Türkiye Dışişleri Bakanı Sayın Abdullah Gül'e yönelttiği soru. Bu yine İsveç'te çıkan bir dergidir. Koyo Berz Aslan'dan bahsediyor. Şiirini yayınlamış. Yıl 1999, Aralık'ın ve Ocak 2000 yılında Koyo Berz'in bir şiirini paylaşmıştır. Gene. Evet, Koyo Berz Aslan 1998'den 2002'ye kadar İsveç'te resmi devlet makamlarında Eğitim Bakanlığı'nın kabul ettiği ve belge verdiği şu belgeyle Zaza çocuklarına 1998 ve 2002, 4 yıllık bir emeği var ayrıca. Çocuklara Zazaca ders vermiştir. Koyo Berz Aslan Birleşmiş Milletler'in İsveç'teki toplantısına davet edilmiştir. Ve bu davet, bu davete Koyo Berz Aslan Zazaları temsilen konuşmacı olarak, baş konuşmacı olarak gider, katılır ve orada bir sunum yapar Zazalar hakkında Birleşmiş Milletleri toplantısında. Bir yıl sonra Birleşmiş Milletleri Ko Berz Aslan'a şu ödül veriyor. Evet. Şiir ödülüdür. Yani kültüre kaybolmakta, kaybolmak üzere kalan dillerin emektarlarına Birleşmiş Milletleri o dönem Ko Berz Aslan'a ödül vermiştir. Bu da onun ödülü. Evet, değerli, kıymetli takipçiler, Ko Berz Aslan, yani sabahtan beri inan ki gelmişim, arşivine girmişim onun. Not al, hangi çalışma, ne zaman, nerede katılmış, kendisi dedim ya, biraz rahatsız oldu. Bu programa iştirak edemedi. Yani uzaktan iştirak edemiyordu zaten. 2 saat yol aldım. Uzaktan geldim. Misafir oldum ki onunla birlikte burada program yapacaktık. Ama kısmet olmadı. Kendisi yaşı ileri. Maalesef, kendisi olsaydı, bu çalışmalarını kendisi anlatsaydı daha mükemmel olurdu. Ama ben ne kadar da anlatsam mutlaka bir şeyler onun beğenmeyeceği, daha sonra izler inşallah, Allah kısmet ederse, beğenmeyeceği, eksik bıraktığım yanlar mutlaka olacaktır. Sonuçta ben bu çalışmaların içinde yer almamışım. O sebepten dolayı mutlaka eksik bırakacağım şeyler olur. Evet, 1996 Birleşmiş Milletleri Günü vesilesiyle yazarı olarak katılıp sunum yapar. 1996 Birleşmiş Milletler Günü vesilesiyle Ko Berz Aslan bir Zaza yazarı olarak davet edilir. Bir konuşma yapar. Onu öyle düzeltelim. Az önce sanırım tarihini vermemiştim. Onu almıştım, gördüm. Vermiş olayım. Gene bu da bir dergidir. Dediğim gibi, dördüncü dünya ülkeleri ya da halkları dilleri, kültürleri başka ülkelerin, halkların ya da sınıfların hegemonyası altında yok olmakla yüz yüze olmuş halklara sahip çıkan, araştıran bilim insanlarının çıkardıkları bir dergidir. Evet, şimdi o kadar çalışma var, dediğim gibi, yani ben hangisini anlatayım? Yani inanın ben öğleden önceden beri, sabahtan çıktım, geldim, öğleden önceden beri buradayım. Bu saate kadar belki ağzım kurudu. Bak, ben programı açmadan önce çay doldurdum kendime ama daha çay buz gibi oldu. Ağzım kurudu. Doğru dürüst çay içme fırsat yani. Bunları anlatayım diye. Bu, o dönemde Medya Güneşi benzeri gazeteler var, dergiler var yine. Bu Kürt hareketinin çıkardığı dergilerdir. Ko Berz o dönemde bu gazete ve dergilere de yazı istenmişti. Kendine yazı yazmıştı. Ama Zazaca yine. Mesela, 1987'de yine Armanc 10. sayıdır. Armanc, Kürt Kürt hareketinin çıkardığı bir dergidir. Orada yazılar. Bu da bir gazetedir. Gene Armanc 10. sayfasında şey var. 1968 yılında ölümsüz Yılmaz Güney o dönem 1968 yılında Siverek'te çıkan bir dergiye yazı yazıyordu. O dönem kaleme aldı Sayın Yılmaz Güney, ölümsüz Yılmaz Güney'in kaleme aldığı yazıda diyor ki, yani bana bir gün sordular, dediler ki, "Sen nerelisin?" Demişim, "Ben Siverekliyim." Demişler, "Orası neresi?" Diyor, ben dedim ki, "Orası Napolya'nın bir ilçesi." Velhasıl Napolyon'u biliyorlar ama Siverek'i bilmiyorlar tarzında bir yazısı vardır. Birçoğunuz hatırlarsınız. Koyo Berz o dönem o yazıyı 1987'de Armanc gazetesine Zazaca tercümesini yazmıştır. Bu dil bilimci C.M. Jackson okuma yazma el kitabı. Gene şu dil bilimi, okuma yazma üzerinde Aslan'ın yazılarını bulabiliyoruz. Evet, şimdi bir de gelelim 1994'ten itibaren müstakil Zaza kimliğiyle Koyo Berz Aslan'ın çalışmaları tabii ki giderek yoğunluk kazanır. Bu Çimê ya da Çime dergisi, bu Zaza dergisidir. Has Zaza dergisidir. Koyo Berz Aslan'ın yine yazılarını buluyoruz. Ölümsüz Ebubekir'i saygıyla anıyoruz. Bu Didar Didar dergisidir. Yine Ware, Ware dergisi. Ben böyle hızlı geçeyim. Dedim ya, konuğum Sayın Koyo Berz, Allah şifa versin, biraz kendini iyi hissettim ama atamadım kendisini. Sonuçta duyurmuştum. Bir de uzaktan da artık programlara katılacak mecali yok. O sebeple ben bütün gün çalışmıştım. En azından arşivini, çalışmalarını size göstereyim. Bir de dedim ya, biraz sonra bilgisayarda göstereceğim. 16 tane hazırlanmış kitapları var. Ama kendisinin de çağrısı, benim de çağrım şudur. Gerçekten Zaza kurumları, dernekler gerçek anlamda Zaza dil ve tarih dernekleri deselerse Zaza duyarlılığını örgütlesinler o zaman. Binlerce üyeye kavuştursunlar kendilerini. Ve maddi manevi olarak hem dışarıdan hem içeriden dernekler destek alabilir. Maddi destek alabilir. Avrupa Dernekler Fonu'ndan, Türkiye'den, Dernekler Masası'ndan. destekler alabilir ve bu destekleri sanatçılarını, böyle kültür insanlarının ürünlerini çıkarabilirler, destek olabilirler. Birçoğumuz aynı sorunu yaşıyoruz ama Ko Berz Aslan 16 tane bitmiş kitabı var bilgisayarda. Az sonra ben göstereceğim yani. Bunların yedi sekizi kitap başlığı bile tamamdır. Kaç sayfasıdır bile tamamdır yani. Sadece yayın evi basması lazım. O durumda yani. Bu da Pîr dergisidir. Sam Hakkı Çimen Hoca'nın öncülük ettiği bir Ko Berz Aslan'ın yazılarını, şiirlerini bulmak mümkün bu dergide. Desmala Sure dergisi keza öyle. Ko Berz emeği var. Yine Ko Berz Aslan kitaplarından bir de böyle Gramer Zazakî. Gramer Zazakî kitabı vardır. Kaç sayfa? Tam 100 sayfadır. Gramer Zazakî, harîtê Zazan a. Harîtê cawo ku Zaza miletî ser cuyîna, welat Zazon. Belê, eka tabî kî dewam ken, kovar, nîyoz pîyeserok, nîyoz dergî, ma vaj, 1996 Kormişkan. Kormişkan, Zazayê ma yê verroj, Güney Zazaları Newroz gibi kutlarlar. Biz merkez Zazalar daha çok Newroz falan biliriz. Sanırım Kuzey Zazalarıyla Güney Zazaları Kurmançkan'ı bilirler, Newroz gibi kutlarlar. Hemen hemen aynı hafta, aynı günlere denk gelir. Yanlış değilsem. Evet, bu dergiler hepsi Zaza hareketinin fedakar emektarlarından biri olan Ko Berz'in de bu dergi emekleri vardır. Hem bu dergilerin her aşamasında maddi manevi emekleri vardır. Bazıları bu dünyada maddi olarak bir yere gelir. Sonra maddi olarak bir yere geldiği için icabında bir şiir kitabı, bir kitabı, bir sözlük kitabı ya da bilimsel bir çalışmaya ayıracağı para onun için herhangi bir maddi külfet sayılmazken, bazıları da bizim gibi, Ko Berz gibi hakikaten yıllarını verip de gözün nuru gibi kuruduğu bu gerçek herkesi ilgilendiren, yani Zaza olan herkesi, aslında Zaza tek değil, dünyada dillere, kültürlere, tarih, dillere ve halkların tarihine saygısı olan, merakı olan, sevgisi olan herkesi ilgilendiren bu büyük çalışmaları pek önemsemezler ya da görmemezlikten gelirler ya da önemsemezler diyelim. Maalesef dediğim gibi yani böyle. Bu arada ben tabii ki bilgisayardaki hazırlanmış ama baskı yayın evini bekleyen, maddi manevi olarak destek bekleyen bu çalışmalara göstermeden önce bir bakayım bizim izleyiciler arasında kimler var, isimlerini zikredeyim. Devam ederiz programımıza. Bu arada arkadaş kısa bir şey. Bu arada Ramazan xeyr çimon ser izliyor. Ramazan çimon ser bizi izliyor. Ramazan Doğan, şewê tu zî weş ib. Baki Aydın bira tu xêr ame. Embazêk mi nameyê niwendibî ez vajêrî. Ali Haydar Çatak Çin Xoca tu zî xêr ame. Hasan Tüce Boğa tu xêr ame. Çimon ser. Selahattin Yıldız tu xêr ame. İnci Sarıtaş tu xêr ame. Çimon ser. Resul Batare çimon ser ame. Ali Meymandar xêr û çimon ser ame. Şewê tu zî weş ib. Rêber şima tu xêr ame. Sar û çimon ser ame. Zaza Zaza YouTube'dan tu xêr ame çimon ser. Şondê tu zî weş ib. Zaza Zaza tu xêr ame. Sar û çimon ser. YouTube ra. Ali Haydar Çatak Çin, şewê tu zî weş bi derza û erciyayê, xoca û erciyayê. Meştê mi va ya, programê ma seba Mehmedê Dêrsim, ey zerrê ma vêşna. Tor 40,000 însanê ma erdlerzê de gerdûn û dinya xwu bedilnay. Reyna mi siftê program de zî va, reyna zî Cenabê Heq, Heq û Xizir, Huma ra rehmet wazina, rehmê xwu yin bikir. Cê yin mon hewiz de. Zazakî ma cenet ra von hewiz. Pîlon ma vatên. Cenet ib. Ey birîndar, Huma darbê yin ir dare bir. Dermon ib. Darbijinê yin ir weşîye biyar. Ey bî ban û bî xan mendî zî çadiron de cuyên, Huma ardimcî ênûn pîrûn pîya bo. Belê. Gel embazon, inkey ez hes kena şima rê yo kilam nîyo zî yo şîr biyarê serê çî ekran. Heta o ça ez bilgisayar ra bonê 16 heb kitabêkî hazir ê Koy Berz de kes neşir biko çin o. Ez ey şima rê biyarê, ez ê bon çi çî esto ez şima rê neşir bikî heta o ça. Heskerdiş û yo cem. Heskerdiş tu yo cem. Ti qey nêmcet hes kenî. Tim tirş û gizûn qal kenî. Xwu bi xwu lawenî oncê û vatê xwu tim cawenî. Qey? Heskerdiş tu yo cem. Yo ruej 24 saet a. Yo hefte hot ruejon ra wo. Yo aşm, yo aşma bizon. Û yo serri zî 12 aşma. Heskerdiş tu yo cem. Gerdûn şow û ruec gêrina. Ti visnê kamî ge ti vacî. Ti çi kes û bê desmacî hona. Ti xwu kerdo vîn zaf rona. Heskerdiş tu yo cem. Zerrê tu sey kerra wişk a. Cigêr tu sey cigêr arwêş o. Non tu kuçalê şarit pêşa. Û rî tu zaf rona û zaf rona rişyaw. Heskerdiş tu yo cem. pirnikê xwu ra qal kenê. Sarê xwu ma ra çarnenê. La tim û tim gerrê şar kenê. Û çirey zî xwu ra nişarmenê. Heskerdiş tu yo cem. Kevano ti însan yo cem î. Ti çi wext hes kenî sê inî Elî? Yo emir hes bik sê macîr cîran. Pê yo cêm eşqa kê xwu mekir wêran. Yo emir hes bik sê macîr cîran. Pê yo cêm eşqa kê xwu mekir wêran. Belê, gel embazan, veng yeno? Enê mesela 16 kitabê Ko Berzig wextano mi va estê. Ez şima ra nîşan bidirê mesela. Inîn ra yo kitab ino. Ziwan şinasname o. Yani dilimiz aslında kimliğimizdir. Tabii ki bu kitap mesela isminde de belli olduğu için gibi hazırdı. Basıma hazır bir kitaptır. Ama ne yazık ki, evet, basımı içinde çaba istenir. Güç, kuvvet istenir. O da aslında kimine göre basit bir şeydir. Ama aslında normalde bu çalışmalar, bu emek hiçbir pahalı olmayacak ama böyle bir kitap var. 235 sayfalık bir kitaptır. 235 sayfa. Rupelî. Ene, wanî kitabê etîya, enî pîyer kitabî, pîyer hazir ya. Ha, bo na kişt, eya kişt. Ene bîn ma akerê. Enê zî destanê ponc şêran. Destan ponc heb şêran, yanî Beş Yiğidin Destanı kitaptır. Sayfa 287 sayfalık bir kitaptır. Bu da böyle. Onu da geçiyoruz. Şuna, şunu açıyoruz. Açılıyor. Emsil Tanî. Eniz ona qede yo kitab, honcê ma vaj 278 sayfayê xo yo. Bî hîrê. Kitab çerin. Kitab hîrê, yew, birinci falan TST diye şey yapmış. 227 sayfadan oluşur. İçindekiler yani TST. 227 sayfayı, rupelî. Kitabê poncin. Babet ra babet, meseleden mesele mi, hikayeden hikaye mi? Onu babet çiyo se ka ko berz xo beş kenê, ey bivatenê. Dana rind benê. Enê xo honc 235 rupelê xo estê. 235 sayfalık bir kitap. Yine altıncı kitap açalım. Bu Koyo Berz'in Türkçe yazılarıdır. Genelde sanırım şeydir, Zaza meselesi üzerinde. Evet, çalışmasıdır. 249 sayfalık bir kitap. Yine yedinci kitabımıza bakalım. Ziracê Namdarî, Ziracê Namdarî, Ziracê Namdarî yine kaç sayfalıktır? 157 sayfalık. Ziracê Namdarî. Ünlü keklik mi? Neyse onu, evet, Ziracê Namdarî isminde yedinci kitabımız. Sekizinci kitap, Çimê felekê kor bî, gözü kör olsun. Feleğin çimê felek kor bî, feleğin gözü kör olsun. 218 sayfa. Yine dokuzuncu kitabımızı açıyoruz. Bunlar Koyo Berz'in şiirleri kitabı 233 sayfalıktır. 10. kitabımızı açıyoruz. A yo a çeher vatêne qiseyêkê fîlî. Evet, bunu 262 sayfalık bir kitap. Onu da 11. kitabımız. Nuşteyê muhîmî, yani mühim yazılar, 123 sayfalık bir kitap, 11. kitap. 12. kitaba bakıyoruz. Boyê welatê mi, ülkemin kokusu, 270 sayfa. 11. kitap. Evet, bir de şurada henüz bu beş kitap var. Henüz tamamlanmamış, isim almamış kitaplardır. Açmıyorum. Şu gördüğünüz yerde beş kitap var. Şurada. Sol tarafta. Benden taraf bakınca solda. Bir de burada sağ tarafta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10, 11 ayrıca kitaplar var. Bunlar Qisabendî olması lazım. Evet, bunlar şey, 74 sayfalık Qisabendî. Yani harfa göre. Mesela bu A harfinde sadece burada 74 sayfa A harfinde Zazaca sözlük olarak sırf A harfinde 74 sayfalık birinci kitap. İkinci kitaptan bakalım. B, C, Ç'de, B, C, Ç harfine göre Qisabendî, yani sözlük, 250 sayfalıktır. Gene üçüncü D, E, Ê harfine göre 246 sayfalık kitap. Buradaki dördüncü kitaba bakalım, açalım. F, G, H harflerine göre 270 sayfalık kitap. Beşinci kitaba bakalım, Qisabendî. I, Î, J harfine göre sıralanırsak burada 74 sayfalık bir kitap. Yine altıncı kitaba bakalım. KL harfine göre 125 sayfalık bir kitap. Yedinci kitap. Qisebendi. Burada sanırım bir değerlendirme çalışmasıdır. Sayın Haydar arkadaş, Şaban arkadaş, siz gerçekten bir Zaza'nın Mısır veya Munsur kelime işlediğini gördünüz mü? Tabii ki bu konuya hakim olmadığım için yedinci kitap, orada bir değerlendirme görüyorum daha çok. Evet, P, K'ya göre Qisebendi, yani sözlük, 173 sayfalık bir kitap. Gene dokuzuncu kitaba bakalım. Qisebendi R, S, Ş harflerine göre Qisebendi 194 sayfalık bir kitap. Evet. T, U, Ü, V, W harflerine göre bakarsak 216 sayfalık bir kitap. Ve son olarak, yani bu bitmiş kitaplardır. Son olarak bu soldaki beş kitap haricinde Qisebendi, yani sözlük olarak ele aldığımız X, M, N, X harflerine göre ise 152 sayfalık bir kitap. Evet. Gördüğünüz gibi Ko Berz Aslan bir dünya dergi, açıklamalar, seminerlere katılımı, Birleşmiş Milletler'in Zazalar adına İsveç merkezinde çağırdıkları Zaza yazar olarak konuşma hakkı verdiği tarafından tutalım, İsveç'te 4 yıllık Zaza çocuklarına resmi devlet imkanlarıyla ders vermesinden, Serbesti Hareketi'nin Zazaca tüzük programını yazmasından tutalım, daha geçmişte Kürt hareketinde yazdığı dergilerde yazılara kadar, yani bir ömür, bir emek, çalışma var burada. Ben tabii ki bu çalışmalara hakim olmamakla birlikte gene de bütün gün emek verdim. Böyle, belki farkındasınız, hal kalmadı ama istedim ki bu emekler en azından bilinsin istedim. Çünkü yaşlı bütün insanlar öyledir. Hele hele devleti olmayan, Kültür Bakanlığı olmayan, Eğitim Bakanlığı olmayan Zaza milleti gibi bir milletin yazarları, aydınları, hele bir de yaşlı olmuşsa, hele bir de bir emeğinden dolayı bir gururu varsa, yani ben mesela, çok özür dilerim. Yani Ko Berz Aslan bilmeyen bilmez. Ben az çok bilirim. Antalya'da, Siverek'te, yani gerçekten, yani kendisine izin almadım da bu kısmını söyleyeyim, şu kadarını. Kardeşleri hepsi maddi olarak durumları iyi. Ama derler ya, onların bundan haberi yok. Yani şöyle haberi yok. Yani sonuçta İsveç'te yıllardır kalmış Ko Berz, Antalya'da kira tuttuğu evde kalıyor. Ev güzeldir. Yani kitaplarını basmayacak kadar imkansız olduğunu bilmezler. Yansıt yani. Bu da insandan insana fark ediyor yani. Kimi insan her şeyini paylaşır. Kimisi var paylaşması gerekeni paylaşmaz. Ben bugün kendisiyle de konuştum. Yani aslında bu 16 kitabı da maddi olarak, maddi kısmını karşılayacak kardeşlerinin imkanları var. Ama kendilerinin haberi yok. Ko Berz'in böyle çalışmaları maddi imkanlardan dolayı, raflarda demeyelim de bilgisayarın hafızasında dosyada kaldığını bilmiyorlar. O kendisi de anlatmamış bunları, anlatmıyor. Anlatma gereğini de duymuyor yani bütün gün sohbet ettiğimizde. Yani şöyle bir şey var biliyorsunuz. Bir, bu ülkede Zazayım demek politik bir anlayış hemen harekete geçer. Zaza karşıtlığı. Bu hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti hani kendine Zaza de, Zazaca müzikleri yap, Zazaca şiirleri yaz, hatta kitapları yaz. Bak sorun yok, Kültür Bakanlığı'nda onay alınır. Çıkıyor da nasıl olsa bilirler yani hegemonya almışlar Zazaları. Kaç kimse okumaz fazla. Bunlar tehlikeli görmüyor. Serbest, Zaza kardeşim demek de serbest. Ama Zazalar parti kurmuşsa, dernekler kurmuş, çalışacaklarsa, hatta federasyon kurmuş, kendileri için bir şeyler yapıyorlarsa, gördü mü bunu gelecekte kendini halen o ulusal duyarlılık, işte milli misak-ı sınırlar benzeri kaygılarla, bana göre bu kaygılar yersizdir. Zazalara destek çıkılmıyor. Dolayısıyla hani Koyo Berz gibi, bizler gibi Kültür Bakanı, Eğitim Bakanı olmayan bir milletin fertleri, aydınları, imkanları yoksa emeği içinde kaygı duyuyor. Yani gözü arkada kalıyor. Daha sağken bir değer yarattığını, değer olduğunu gerçekten aydın insanlar görmek ister. Örnek vereyim, Mehmet Dersimi akademisyen bir insandı. 30 yıldır, 20 yıl, son 30 yılda 20 yılını Osmanlı arşivinden geçirmiş bir insan. Akademik bir insandı. Duyarlılığı vardı, dil kültür duyarlılığı vardı, tarih duyarlılığı vardı ve bunu bilimsel çalışmalarıyla kanıtladı. Sağken de kıymeti biliniyordu ama dar bir aydın kesimi tarafından biliniyordu. Bu depremde göçük altında kaldı. Şimdi tanımayanları da tanımış oldu. Çok büyük bir değer olduğunu, erken kaybedildiğini aydın olan herkes fark ediyor ve gelecekte daha fazla aranacak, fark edilecek bir kişilik. Hepimiz kaybettik yani. Biliyorsunuz yani dinler tarihinde, sınıflar tarihinde kişiler, bireyler belirleyicidir. Bazen bir birey Ebubekirler gibi bir tarih, yeniden bir tarih yazmasına sebebiyet verirler, sebep olurlar. O yüzden Mehmet-i Dersimler, Koyo Berzler, Ebubekirler, Faruk Erenler, gerçekten bugün ismini zikrettiklerimiz, etmediklerimiz, mesela Hakkı Çimenler, Zülfü Selcanlar, Hüseyin Dumanlar, Mehmet Tüzünler, Mesut Asmin Keskinler, Yaşar Aratemurlar, dil bilimcilerimiz. Yani bakın, ben dünya görüşlerine, fikirlerine bakmaksızın bu Zazalar adına dünyaya, Zaza halkına bir şey eser bırakmış olanlar, Hasan-ı Raksiler, yani binlercesi Hawarê Torunê ve daha niceleri sağken kıymetini bilmeliyiz. Hıdır Erenler sağken değerler. Değerini bilmek zorundayız. Evet, sağken birbirimizi, bazı egoist yaklaşımlarımızı, yaklaşımları eleştirelim ama eleştirirken de yok saymayalım, ötekileştirmeden yapıcı eleştirilerimizle katkıda, çalışmalarına katkı yapalım. Ama aynı zamanda sağlarken birer değer olduklarını, o değeri de sağlarken de vermek lazım. Yoksa gerçekten bu aydın insanlar öldükten sonra zaten Mehmet-i Dersimi gibi, yani Mehmet Yıldırım hocam gibi bilirler. Onların emekleri boşuna gitmez. Onların takipçileri, onları takip edenler, onların bıraktıkları yerden bayrağını alıp giderler. Zaten biliyorlardı. Evet, hepimiz biliyoruz. Ben kendim de şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben biliyorum ki bugün yaptığım bu çalışma kimilerine anlamsız gelebilir ama çok anlamlıdır. Bir gün bütün bu ne kadar zamandır, 1,5 saattir konuştuğum bu çalışma ve 3-4 saat de gündüz üzerinde çalıştım. Çünkü bir kişilik var burada. Aslında bir kanaat önderi var burada. Adı Koyo Berz'dir. Yıllarını Zaza hareketinin mücadelesine vermiş. Bu memlekette gelmiş, kirada oturur. Şu an yalnız yaşıyor. Belli bir yaşa gelmiş. Onlarca kitap, dergide çalışmış, yer almış. Onlarca seminer, yürüyüşlerde yer almış. Onlarca harekette yer almış. Ve her yerde dik durmuş. Zazalığını, dilini, kültürünü, tek derdi o, onu savunmuş. Onun için iki cümle ise iki cümle, kitap ise kitap, dergi ise dergi, makale ise makale, neyse yerine getirmeye çalışmış. Halkına, tarihine, kültürüne olan borcunu ödemek için. Evet. Ve biliyor ki bu bayrağı başka Koyo Berzler alır, devam eder. Yani bizler bunun farkındayız. Ama biz bu emeklerin halkımıza ulaşmasını, bu değerlerin halkımıza ulaşmasını sağlayacak örgütlü araçlar mutlaka başarılı olması gerektiğini söylüyoruz. Ve bu yüzden de bazen duygusal, bazen bilimsel, bazen tepkisel, bazen adına ne dersen deyin, eleştiriler yapar, öneriler getiririz. Dolayısıyla seçim oluyorsa seçimde neresinde yer almamız gerekiyor, merak ederiz artık. Onun için söz söyleriz. Birilerinin hoşuna gider, gitmez. Yani ben bu yayını yaparken işte herkesin hoşuna gitsin diye yapmıyorum. Doğru bulanlar kendine bir şey alsın diye yapıyorum. Doğru bulmayanlar zaten kimse gelip de izlemez. Bugün doğru bulmaz, yarın doğru bulanlar çıkar. Dolayısıyla biz Mehmetê Dersimler gibi akademik büyüklükte bir çalışma yapmıyoruz ama onların bıraktığı çalışmaların sürekli dinlendirmek, onların bayrağını devralacak olan aydınlarımıza, gelecek aydınlarımıza zemin çalışmaları yaratmak, bizim de kendi halkımıza karşı borcumuzu layıkıyla, elimizden geldiği kadarıyla yerine getirmek diye bir sorumluluğumuz var. Onu yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu program da o sorumlulukla yapılıyor. Ben 2,5, 2 saat uzaklıkta gelmişse, bir değeri ziyaret ediyorsam birkaç seferdir, çıplak göz ki bu değerimiz uzak yerlere gidemiyor artık, uzak programlara da gözleri görmüyor, katılamıyor. Mutlaka ki çalışmaların bilinmesini istediğim için böyle bir program yaptım. Evet, umarım kısmen başarılı oldum. Bu saate kadar izleyen siz değerli aydınlarımız, takipçilerim, yazarlarımız, fikirlerimiz, şimdi ve daha sonra izleyecek olanlar, hepinize büyük saygı ve sevgi besliyorum hepinize karşı. Yarınki program tek başıma da kalsam gene yaparım. Mehmetê Dêrsimî, Mehmetê Dêrsim me atfen yapacağım yarınki programa kendisinin seslendirdiği bazı ağıtlar var. Yine mezar başındaki törende bazı konuşmalar var. Yine kendisi için bugünlerde şairlerimiz, şiir yazanlar var, beste yapanlar var. Onları paylaşacağım. Onu yakından bilen arkadaşları, kim ki o programa katılmak isterse programa alacağım. Onu niye söylüyorum? Çünkü ben onu yakından bilen ne kadar insan varsa az çok tanırım. Bu tanıdıklarım var, de tanıdıklarım oldu. Her bir ailemiz haklı gerekçelerle yayınlama durumu söz konusu. Katar'da izleyeceklerine inanıyorum. Çünkü birçoğu öyle dedi. Biz aynı zamanda çok duygusal bir milletiz. Hayat devam ediyor. Sıcak sıcağına bizim değerlerimizin hele 21 Şubat'ta Dünya Ana Dil Günü'ne denk gelecek bu değerlerimizi o günlerde konuşmayacaksak ne zaman konuşuruz? Öyle duygusal, geleneksel şeylere karşı saygım sonsuzdur da. Yani işte kimisi 40'ı geçsin falan. Yani tamamıyla biz bir şeyi, bir değerimizi Ebu Bekirleri olduğu gibi, Faruk Erenleri olduğu gibi, Çarlar da olduğu gibi gidip evimize gitmiyoruz. Bizler onları gelecek nesillere taşımak için çabalamalıyız. Sıcak sıcağına nasıl ki Kadri Karagöz içten gelen bir beste yazıp ve sazını çalıp söylüyorsa Mehmet-i Dersim üzerine, Berfin Jêle şiir yazıp paylaşıyorsa duygularını, bu sanatçılar gibi biraz daha cesaretli, biraz daha böyle özverili davranalım. 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü'nde Mehmet-i Dersim'i başta olmak üzere diğer bütün aydınlarımızı, ölümsüzleşenleri yad edelim, konuşalım, onlardan bahsedelim, onların yarıda bıraktığı çalışmaları konuşalım, gerekirse saatlerce konuşalım. Yani bu çalışmaları öyle yüzeysel bakmayalım. Bu faaliyetlere, bu canlı yayınlara yüzeysel bakan her kimse, yüzeysel yaklaşan her kimse Zazalar adına bir şey yapıyorsa yanlış yapıyor. Bir dönün isterim. Bak, Mehmet Dersim'i, Koyo Berz'i daha önce tanımıyorum. Bakınız, biz nerede, hangi mahallede tanışıyoruz? Biz Zaza duyarlılığımızla, kimliğimizin duyarlılığıyla tanışıyoruz. Akraba oluyoruz, arkadaş oluyoruz, komşu oluyoruz. Binlerce kilometre uzakta olsak hepimiz bir yürekte, bir kalpteymişiz gibi. Birbirimize yakınız. Niye? Çünkü aynı fikire, aynı yola zikrediyoruz. O yüzden akrabayız, kardeşiz, dostuz, yoldaşız, her şeyiz. Dolayısıyla biz ortak amaçlar için bir arada olsak da olmasak da fiziki olarak biz hep bir aradayız. Dolayısıyla değerlerimize hep birlikte sahip çıkarız. Çünkü Koyo Berz bir şiir yazmışsa, Mehmet-i Dersim'i bir bilimsel makale Zazalar için yazmışsa, sözlü tarihi araştırmış yazmışsa, Osmanlı tarihinde Zazalar hakkında, Dersim hakkında bir yol izlemişse, bir iz bırakmış, kamuoyuna, dünya kamuoyuna, Zaza kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna aktarmışsa bilimsel çalışmalarıyla, bu hepimiz için, gelecek için yapmıştır. Bu çalışmalar gelecek içindir. O yüzden geleceği geleceğe bırakmayacak kadar bugünü geleceğe taşımamız lazım. Evet. Değerli dostlar ve takipçiler, bu saate kadar beni takip eden, Koyo Berz'in çalışmalarını yüzeysel de olsa anlatabildiğim kadarıyla, dilim döndükçe, gerçekten yani büyük bir çalışma var. O çalışmaya hakim olup onun gibi anlatmak mutlaka söz konusu. Ama eminim ki ben de dilim döndükçe gündüz yaptığım çalışmalarda biraz ekrana yansıttım. Çünkü gündüz programa 2 saat kalana kadar Koyo Berz Aslan program yapacak durumdaydı. Yani şimdi de merak etmeyin, durum kötü değil. Bunu rahatlıkla, ama gerçekten daha sonra ben de gördüm ki benimle birlikte oturup burada program ben soracağım, o anlatacak. biraz kendi çalışmasıdır. Mutlaka her soruya, her suala, her yaptığı, gittiği çalışmaya daha uzun gerekti. O mecali kendisine bulamadığı için ben de saygıyla karşıladım. Son 2 saatte kendi başıma de buna sormuştum, nasıl gideriz, yol yöntem, ben biraz anlatmıştım. Baştan başlayıp gidelim diye sırasıyla. O çalışmaları tekrar ettim. Biraz monolog yaptım, biraz antrenman yaptım, biraz prova diyelim. Size yansıtmaya çalıştım. Umarım az bir şey tarihe bir not düştüysek ne mutlu. Ben kendi adıma mutluyum. Biliyorum ki elimden geldiği kadar yaptım. Herkesi belki anlatımlarla memnun edemeyebilirim. Kimisi uslubumu, kimisi şuyu buyu beğenmeyebilir. Ben kendimi kimseye beğendirmek için çalışmıyorum. Ben yapmamız gereken çalışmaları mutlaka herkesin her gün en az 10 kişi için çalışması gerektiğini inandığım için yapıyorum bunları. O yüzden rahatım. Ti xêr amê. Zazakî dest pê kerd, ma Zazakî program xo biqên. Hetonî reyna sibay xo vîra mekên. Mehmedê Dêrsimî sibay bi vîdeon, bi kilamon ra ez wazena bidi sinasnê. Zaten amo sinasneyîşî. Ez wazena biyarê xo vîr, ma biyarê xo vîr. 21ê aşm rojê hîrêşemî ya, yanî salı günüdür. Ama ew roj mîyon heftê yo, wertê heftê yo, heftê yanî. Beno ki însan ma meşkî sêr bikê, meştê yanî sibay rojê pazar, yanî rojê yoşeme. Her, ez on sêr zon, sibay ew programî virazir. Yo sebeb ino, sebeb bîn ez eşkera vajirê, programî sibay ez bikirê, honc şeno YouTube, ama eya pê ez ancax program vapse faca ser bikirê. Çünkü YouTube ser ez her mang, her aşm peron dona. Mi niwaşt ez in derg bikir. YouTube ser re re vîdeo şawina ama ganî program ez wazena ez gore îmkon xo, îmkon gerçekten çin. Ez wazena îca ra mekir, sibay roja peyîna, ege bir roja peyîna, o semed mi hes kerd, ini tarîxî programo ki semê Mehmedê Dêrsimî virazen, meştê yanî sibay, aw şuer YouTube neşir bib, aw semed ez sibay virazena. Nonî roj salîz mi viraştên yanî. Têne mesela sêrwon, temaşewan nîye yanî. Mesela ina logon Gaxon TV û YouTube. Belê, ama şima kom wext kêr bikir, aw şima weş û selamet bimonê, weşî, yo bîno ra hes bikir, hon xwu Zazakî vînin, Zazakî waştî xwu ra, xanimê xwu ra, kênê xwu ra, domon xwu ra, qic xwu ra, pit xwu ra, put xwu ra hes bikir. Zazakî kilaman vajên sêr koyanê xwu, sêr erdê welat xwu. Zazakî estonekon vajên, Zazakî vistonekon vajên, Zazakî hîkayeton vajên, sonikon vajên, jo bînon ra, yo bînon ra. Zazakî bicuyên, Zazakî bicuyên, Zaza bicuyên. Nasnamê ma zon ma wo, şinasnê ma zon ma wo. Kimlik yanî ma zon ma wo. Yo merdim o eke program de bik, eger Zaza nîyo se, meraq keno ez a çi qise ken, kom milet ra ya. Eger ini merdim yo roşnaber o se, meraq yi ardox ken, don arê, şeno vînen, oner ki ez aw Zazakî qise ken. Ha, von ini merdim demek ki miletê Zazon ra. Yanî Zazakî qisekerdiş er wext tu nîşan benê ki nasnamê tu, şinasnayê tu jî ti Zaza yî. Bimonên weşî de, siba bimonê weşî, hanimê înşallah. Bimonê weşî, her tim bimonê weşî de. Tim bicuyên weşî, ma sibay programê de hona yo bînon vînên înşallah.